Ay, no, me dieron un asiento en el medio. Ojalá ese pastor pueda conviar conmigo. Buenos días, señora. Buenos días, señor. ¿Cómo estás? Estoy muy bien, ¿y usted? Bien, gracias. En camino a visitar a mi familia. ¿Y usted? Yo voy a visitar a mi novio que se mudó para Montevideo. Ah, qué bien. ¿Cuánto tiempo dura ya? Hay como 6 meses. Ah, debes estar contenta. Sí, estoy muy emocionada para verlo. ¿Qué te pasó a tu mano? Me lastimé anoche jugando baloncesto con los amigos. Ay, eso es horrible, ¿te duele mucho? Pues sí, está un poco hinchado, pero voy a estar bien. ¿Tú sabes cuánto tiempo va a ser este viaje? 1 hora y media más o menos, estoy seguro. Ay, estoy muy nerviosa por este viaje, yo no sé. Ok. ¿Le tienes miedo a los aviones? Ay, no, es los aviones, es los espacios muy chiquitos, me hagan muy estresada y como nerviosa. Sí, entiendo. ¿Puedes pedir un vaso de agua? Ay, no, eso no me va a ayudar. Pues un chin de comida. No, eso me va a hacer vomitar, señor. Ay, pues no queremos eso. Sí, pues sí, no queremos eso. Ay, ¿tú crees que podemos cambiar asientos? Ay, perdón, prefiero sentarme en la ventana. Siempre he sido así. Ay, pero señor, no puedo sentarme aquí, me voy a vomitar y eso no va a ser bien para ti, para ella, para nadie en ese avión y no sé qué voy a hacer. ¿Por qué no? ¿Qué te pasa? Ay, es que sufro de claustrofobia. Ay, pues sí, podemos cambiar. Debiste decir eso al comienzo. Ay, muchísimas gracias, señor. De nada, señora. We're done. Damn. Eso no me va a hacer nada. Si ya terminaron, se pueden ir. Los necesitan en YouTube para mañana. ¿Mis murió? Just cut us all. Oops. Oh.